Nyob zoo na tsoom phooj ywg, coj nej los saib kuv tus qaib no na, qaib daj na tus no na. Tug qaib daj zoo nraug raws twg lig ntev na. Ib sab yog ob lub ntaiv ntes muab ua tsho xwb na. Tus sab xis no tseem tsis tau kawg li na tsoom phooj ywg na, twg lig ntev heev tus no na. Tus no yog qaib daj na, daj tshuv na. Tus no lub taub hau zoo nkauj heev na, tseem thooj qaib qus kawg nkaus li os. Tus no yog qaib pom ob xwb na. Qua zoo kawg os tus no na, tsis qua zoo xaus zoo kawg na tus no. Nej twg nyiam los noog tau na. Tus no haj tseem nyob na tus no. Hnub no yog vas thib 14 na, vas thib 14 lub 2 hlis 2026. Qua tshe tshe li no xwb. Tus no ces qua zoo kawg li na tsoom phooj ywg, leej twg xav tau coj mus cais poj coj mus dib no los noog tau na. Qaib no tseem nyob na, tseem nyob ntawm kuv no na. Ib qaib sab laug thiab na, ib qaib sab laug. Tus no ib zoo nkauj kawg, lub ntsej muag khwb qaib qus tshaj li os. Tus tw sab tod tsis tau kawg na, tseem mos mos xwb, ntev npaum no tseem mos mos xwb, tsis tau kawg. Hnub kawg thiab mas ntev heev, tus qaib no twg lig ntev heev. Qaib xyoo no, qaib mos xyoo no, ko taw pib ntse na, pib ntse lawm, yog ntxov khi mas hawj heev tab sis mas qaib coob coob thiab tsis muaj sij hawm khi, khi lig lig xwb. Qaib yeej hawj hawj thiab tab sis mas nws tsis tshua tau tsiv pes tsawg.